Chiquita esto. Bueno, chicos, un día más, un día más, un día menos. No, podcast, ¿vale? Coño. Un día Digo menos yo que sin están seguir, hablando. Esta mujer están hablando sin sola. seguir a los demás. Aquí estamos. ¿Tienes aquí como algo para Estoy tan aguantar? rojo, tío. Tengo el dinosaurio en el bolso. Los dinosaurios no creo que aguantes. Estamos en Semana Santa. We are in Eh, the Holy Week. Pues eso, teníamos ganas de hacer un podcast, pero no sabíamos muy bien de qué, ¿verdad? No. Y hemos decidido hacer el podcast de 30 minutos sin hacer nada. Venga, Así entonces que empezamos ahora. ¿Qué pasaba antes con el coche? Y la niña se queda mirándonos así. Y por eso me reí. Ajá. Chicos, esto es muy complicado. No, 30 minutos No. mucho. Yo iba a decir, coño, empieza por menos, ¿no? 30 minutos, ya divertido. Bueno, 3 minutos. No está mal, bueno, 4. Venga, muy bien. Hemos hecho bastante. Ha sido nuestro récord. O sea, ha sido La verdad que difícil, ¿eh? sí, ya. ¿Qué hay en mi bolso? ¿Qué hay en nuestro bolso? Su bolso es muy luxury. Huele a Morocco. Morocco Oil. Coach. ¿Qué tenemos? Las gafas de Celine Dion. Yeah. Son estas. Uy. Smiths del Primark. A ver, dame uno, que ¿cuánto va? Muy grande el primo. El paraguas de Vogue. ¿Quién lo iba a decir, que te cabe eso en el bolso? Hostia. Súper chic. Unos pañuelitos. Que lo he usado yo. Un azúcar que me la llevo para mi casa. Muy bien. Que tiene después una de esos que tenía azúcar más rancilla. Caducado. Y encima para los invitados. Para intoxicarme. Ya tengo pocas cosas. Estas son una toallita para el chocho por si hiciese falta. O para el No, culo. Claro, eso iba a decir. Eso No, iba a cuidado añadir. íntimo, cuidado íntimo. Las gotas de los ojos, por si hiciese falta. Esto lo enseñan. El gloss. Pero tiene la marca, Marina. Rode. Road Beauty. Road.
Hailey Bieber. Y ya está, no llevo nada. Pues de la vaya que hay en mi bolso más aburrido. Pues sí, la Si verdad es que sí. un bolso muy chico. Por 500 kilos. Primero empezamos por el exterior. Ah, yo también tengo cerezas. La Bubu y Cherries. Se copian la una a la otra, ¿no? Es que se lo regalé yo a ella. Pask. Os copiáis. Le regalé Ah. las cerezas. Os copiáis. Bogue. ¿Dónde está el bogue? Es que ese boque se ve un poco metida. Bueno. Ese boque es de chino. Sí, la verdad es que sí, no te lo voy a negar. Monedero. Yo es que no traigo ni monedero. Que dentro Es un hombre. tengo con el móvil. céntimos. Esto, Ya, el dinero se esto es lo único que tengo. Bueno, me ha pagado mi botella. Con esos céntimos. Un dinosaurio. Pero además llevas el dinosaurio solo. para apoyar Sí. el móvil. Es que es para apoyar el móvil, ¿vale? Lo voy a poner aquí. Que se le vea el morrito. No, no se ve. No se ve. Close. Maybelline. Wow. Es el. Es Lip el filler. Espérate. ¿No? Es el Lifter Glass número. 3. Moon. La luna. Que la luna es blanca. Mi ¿no? favorito. Pero porque tiene brillo como Sí, la luna. Pañuelo con mocos. Wow, eso no es muy asteric. Paquete de pañuelitos porque estoy un poco mala. Uno para el coño y otro para la nariz. Caramelitos para la Que garganta. ya se ha tomado 3, se va a cagar viva. Me he tomado 2. Cada 4 horas. Las llaves de casa Madre mía. o de un hotel. La llave de casa se De le casa y tiene ahí 400 llaves. el manojo del tercer baño. ¿Cuándo vas a quitar eso? Para lo de la rozadura de los pies. Ujú. Pero todos los zapatos te hacen cebadura. No, pero lo tengo ahí. Y una crema. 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 Léelo, Iván. Crema perfumada, perfume lotion, Loción. Sichua Pepper Cedar de Kinetic. Como te eche eso, vamos. Me va a dejar la cara. Y pone que esto está caducado en 2023. Eso te digo todo. ¿Dónde? Anda, es verdad. Acá. Caducada. Cero luxury eso. Sí. Ahí lo pongo en las cosas para tirar. Porque tengo eso también para tirar del coche. Y el pañuelito también lo habrás puesto, ¿no? No, el pañuelito ya lo tiro después. ¿Te la guardas? Sí, lo guardo. Pues ese es Ese nuestro... Que me ha frío. Lo voy a hacer el mío. ¿Cuál es espérate. mejor? Voy a hacer el bolso mío. Apúntule. Que... Con una llave. Uy, esa. Abre botella. Que Hola, abre, esa está chula. que abre tu corazón. Está La chula. cerveza. Una cartera minimalista. Con un cupón que no ha tocado. Aquí lo voy a enseñar. ¿Qué número era? No sé leerlo. Anda, has perdido 6 millones de euros, Iván. 59843. Pues ese no, No ha tocado. premiado. No ha tocado. Pues el segundo no tiene. Y No nada. premiado. Lo que tiene especial esta cartera es que sale para arriba. ¡Wow! ¿Qué Quiero cuántas hacerlo tarjetas tienes? Hombre, es que tengo, no la voy a enseñar, Quiero hacerlo yo. pero tengo la de la imagen, la de la Caixa, A ver, Imagine. que es nueva. ¿Qué más? Mi DNI, Y no señala ni la foto. Haz así. la tarjeta de la seguridad social. Uy, ¿se ve algo? No sé. No, Creo que no se puedes llama decir ningún la dato. tarjeta de La ese tarjeta de la botellito. Universidad de Sevilla. Vamos, que que te, me llaman que te la ya. van a hackear, vamos. La tarjeta joven, porque sigo siendo joven. Y la tarjeta del Costco Girl Sale. Pues hemos pedido súper ahí, mira, aesthetic. una... Hemos podido ir, ¿verdad? Pues- A echar paseíto. Pero me corre. Qué poco interesante nuestro bolso, ¿no? La gente lleva de repente un aguacate, un no sé qué. Una- Tía, pero eso porque está pactado, nosotros somos ¿Y naturales. nosotros? La verdad, igual que la gente dice que llevamos raro a la universidad y se trae una turmi de esta de brazos. Ah, Niño, ya. solo habla tú. Solo habla tú, te llevas las cosas, no que las lleves todos los días. Hombre, claramente, pero esos vídeos sí son así. Claramente no. Shakira. Shakira. ¿Qué? ¿Qué? Mente. ¿Nos estamos entreteniendo? Déjalo en comentarios. Bueno, chicos, pues eso ha sido todo por hoy. Este es el mini podcast de introducción, este va a ser Dejen nuestro estilo de un podcast. like.
pongan en la campana para que os Suscríbanse. avise cuando subamos cosas. Comentarnos preguntitas que queráis hacernos de Que ahora a sobre el ver podcast. de qué podemos hablar otros Ideas. días, ¿sabes? Deberíamos de apuntarnos como ideas para Hacernos hablar. unas preguntitas y hacemos preguntas con Exacto. las primas. Y aquí Vale. estamos. Y pues nada. estaremos atentos a las redes sociales, chicos. Estamos en Spotify, en Podimo, En Evox. en Evox, en Amazon Music, Podcast, perdón. en YouTube, Ujú. everywhere. Y próximamente en Twitch. Y Netflix está ahí. Que nos Está va a ahí, hacer ahí. un programa como la Así, Kardashian. chicos, así. Está ahí, ahí. Así. Ese es Es la miniatura. miniatura.